Abirta abang ke la ahok lo, athe ke patuvi throksi ra minute 50 kechok apor along lo. Anke anerlo sodak Zonal Festival along cherapdun rong amatsi neli methang asai aphan klem longledetlo, si patumi ke neli sopo pensi hanjang ajo kepandam, ekdom chepaduklo lapen klem un-an klemlo, kelaklo. Ke hem asor aphan hithi toilo, osomar abang chepon prunglo neli. Amat ke kelaklo, bang phang adong do tuve heta birta long apot, an chodaprang nang pu ma an cho-et ja-et ba hem chingkir kling amat. Malomso ke cinema lang si nang pu TV cholang lang, TV cholangdet pen aphi neli phone che-otsi ladak Koilamati Zonal Festival apot chelangdun nang, Facebook along bang ke post do akehai. Hala Stephen Bey atum, alanglitum si lun pini kothaidun lahai lang nang. Lahai langbom langbomlo amat hem asor lapen osomar atum abang ke kesang damlo, kelak kesang damlo, neli abang ke angbong arum phen chidubom lang. Amat sangselo ma pu, sang nang, neli ta kelaklo ke jo pulo amat ke laso a Facebook along pini kangnek han mi theklongsi, jo nanglang tha jo pu amatsi hem asor pen biprong lo. Halatum abang ke hem asor atum abang angnim kelong abang ke ajir dingkluilo to. Ke neli abang ingnim dun longle. Kalang. Anke kevang ta keng-op ase do, methan ta ing-uklo. Amat ke lata ne rong asor ingnar agom en atum bon pu amatsi neli ta thurdedetlo, langdedetlo. Amat kai sonji bon pu amatsi lapusi bibi prong lo. Kalang. Amat nang isi angnim nim longle ma, pini angnim puding ha pu the. Ingnim thati pulo, nokan jutik jutik atum mon che-ensi ingnimlo, menmen ingnim kra. Amat reporting bividetlo amat menmen thurplun amat. Angbong arum damlo amat ke ako phen cholaisi chartinglo, tomon chidulo. Amat neli ta menmen manghude hisaplo, hem asor aphan chingthurthe, osomar aphan chingthurthe, neli novetsi todom pongsi, phone pensi tebok terai gaonbura atum aphan chehanglo, iyatlo. Amat ke laso chehang ahutsi la alangtumsi hem nangkangpulo, tovar nangtonkong, ason inghap along tonkong na pu amat neli ta hem chingpu hai he aphi ke. Amatsi latumsi hem nangkangpulo, ansi neli ta bhara bardunlo. Anke osomar atum ta ning vanglo, hem asor atum ta ning kevang chitinglaplo. Anke anparta me la nangkangthumlo atum Teron sangho, Diring Teron pu alangli sitame angho nangchiphung mask nangchi-en-edet. Nangnim kraklo, alang joint ta kruglaplo, aphu karting alangli ta hansrongsi chi-updamsi tuve jo pangthang aphu karting pu tudap neli along vangsi nangchethanlo. Amatsi bihai hedetlo hem ke angnim tan ong amatsi neli hem arai along, akiling hemsi neli bong ta hemlo, hadak ta hadaksi patuvi ke mek pesang damlo. Tudapsi ako nelitum chevanglo, adang kele pen tuluhi lapen lupong toksi, artok ano arsilo, lapen hem charkoklo, jalo chesaphalo, ansi nelitum non totprong si donrap atum pen chikibom. Anke hem asor abang ke non puta ning kevang bon pamemelang lapen aphu arting ula. Alangli abang ke nelitum ke rong isi angbong ke monit angthin chechelong-et apot, ase de chechini, aning angthin chini-et apot kedamtang an abang ke lason keklang ke ave. Kami neli kedaut dam abang ke angtan pen kevang atumji pusi neli methang ke mathadam. Kalang. Nangkor lare muhet chingki de jahas ako nangkor ma la ako. Mariam si alam do bang sa ako receive dunlo. Ke labangso alam nangthan inglo. Neli te hem lapulo neli ta Facebook langbom. Le, lason ahutsi menmen dawai angnim longlok ti Teron sangho. Lasi hapu athak nasi rong athak nasi nangli hem apar nasi methan inglo jo. Like lang tha pa ya le ya. Mane ta ha kehong e bardun than abang ke methan ta ing-i. Kalang. Samri le. Kalang. Ini de. Pusi dam pusi dam dam menmen ke kenelo thek anong ande le. Amonit atum abang konat asai tong kedam ne, tong ke kar ne. Mane neli hem vang tha lason lason lo, le he jo. Amatsi menmen neli ta ketong amatsi risim ta cheponpe, pen ke hala hua dip ta chevanve, gamusa pen neli ta chabak palok palak ade le. Mane to pum nang umlok si neli ta nangkadun. Mane direct la hem nangdunlo, mane laso angnim neli ta ingnim longpo. Ke hem le rok pen ne thang suklinglo, iphu arting vivi dale. Ke tuve 12 baji, 12:30 lo nanglo. Baji 12 la chitim lo nanglo si neli malomso sang nang nanglo. Lai me bur jang anang si neli labangso ithang aso. Lapen ke ining kethok le ansi keme. Thor pini alang jun aja ansi neli bibi ansi me bur yang si keme. Kalang. Pini ke kangnim long ke ante, koson yo langnim ke kenem reng ma kenem lason ke pini kemen so ma ke pini saya la. Angnim pini ding yang lason pulo, pini, ais, pini phener pini angnim ta dun hoi. Lason mane kangnim nem reng hoi. Teng. Oh. Aja ta dhuri no pusi nem reng teng. Pulai de. Puson. Nim nang. Kono. Oh, lahelo jo. Patuve labangso hem along labangso dovai angnim kangnim long pen kitidun rok. Abang ke. Ini bak tuve kepho kecheng alam chethan ma. An chodet pen kesang ahut amatsi kedo chot pen laso angnim ingnim krak krak mai phuna ru krak lo. Ladi? Amai phu karting mai ning kethok pu ma lo pinso so abang he kangnim long paprang lo ning vang phak phak ma. Anke non abang ma neli ta ingnim dun long lo ma. Neli mai phuna ru krak pu karting re lo ma ke ekdom ning thokrang thokrang lo ma yok arkli rui ma. Ekdom ok klem hur lo. Non anta phu karting phu chingthur ela. Kalang di? Acha. Ante nangli det ma matangte anu kaprek ta la nangli son thakthak kepho dolang te. La nelitum ahem lapen la anu kaprek atum ta nang ingnim dun long lo ta ho nangdun atum bang banghini thom atum. Dak la nangli hem asor lapen nangli osomar atum thangthe lapu ma. Neli sopo lapen neli hem asor ta ingnim long lo. Lapen neli abang si bisi lo non abang ke. Kalang di. Te osomar atum abang ke non abang ke, non ako abang ke thangthelang lapu di. Thangthelang latum abang mati nang ko keme lo. Tuve ko ke latum ta sap pinang an lo. Ta neli abang bisi ke non ne. Tangte nangli men koson ne di? Hana Teronpi. Hana lamang ke don atum lang-ik tha. Ahokpet abang ke monit chotde labangso a-gas mate labangso angnim labangso tomon kangnim long chotli jo la. Laso methan ta tuve kangnim dun longpo amatsi ke non abang ke thurne-detlo. Aphu klem voi anchot lo. Jo lapuson pulote ilitum along akasiksak lapen akesung phere meme thetan nangtheklo jo. Jo.